Sa bhliain fiche ba cunta agus cathair na Gaillimhe lasa le chultúr. Bígí an. Schamen stríleige warige nu sleefte wadoí Scanneach ach ranach glas is friach an de snacht da heiden wasaran san vira uadachim smeva gora lemma tamin ban Sníir wad lamani Well, tá Gaillimhe fiche buailte linn faoi dhearú. Táimeann seo a gríl ar na Gaeltachta ag teancéimh ar a spideal seo agus tá blaí agus nearceáil go mbeidh le dromí mór le feiceann seo agus siad a déanú ceiliú ar cheanna do na hocadí smó atá take go Gaillimh go dtí seo. Gaillimh fiche! Mbliana támuid mar phríomhchathair chultúr na hórpa. Támuid ag ggéire go mbeidh chuileáine ag teacht go Gaillimh Mbliana as gach cearann den éireann agus den Eorp. Well, is ionintach an rud é an spottholalas a lasa ar chultúr iartha na hÉireann agus ar nóid go mór Gaillimh a bhfuil go smur le chultúr. Agus is brán rud é go bhfuil faoi dhearr ar bhealach go bhfuil inéisteacht déanta ag an Eorp agus an tír in Gaillimh agus i brandú ar féidireachtaí agus dearfacht a thugans ealaíonn agus cultúr den tír. Éagsúil le rudaí éagsúla. Éagsúil le cultúr fud na háite, éagsúil le cólachtaí agus ealaíontóirí ó Gaillimhe agus ar fud na cruinne. In san cathair, in san cúnda, ar trána, i sean forginmh, éagsúil le rudaí in áitina nach maithasúla. Ní amháin go mbeidh sé iontach go Gaillimhe ach beidh sé iontach an tír i gcotaine, an chundaí agus go mhuintir na hÉireann. Thusmuid ridan nolig, chuilite saharan ar feúpla seachtain ridan nolig. Agus támuid casála dtíine nach raibh ann ar chéile churbe ribh se. Gus mín tú ag dromordracht go réalta? Ní bhíon ní a riamh. Ní dóilm go bhfuil beirt spéidir nó trúr as an grúpa leog a raibh bhí clachtach a panna. So tá muid fad virgin drummers mar dera. Ceapam tá duine cín so dairy girls chuna bheits a taibhreach so tá se ag gurí éis sin a eáil. Bhil ceapan go seach tá seatóistíine seach san áit agus san atmosfér go hálann chuileáin fámíntach agus se go deas ruí mar se talú hímpel in áit chuileáin ála chéile. I fiche fechtalamm go mbeidh just sprid éirithe i cathair agus chunda na Gaillimhe. An táhacht is múmhaine leis nach bhfuil sé trógáil ar an obair fad atá déanta go dtí seo. Ach feicimid san Western Development Commission go bhfuil deisna forbartha fósán agus táid asúla bheith ag obair leis na rán fortathe eile. A bheith trógáil ar méid atá déanta go dtí seo agus forbairt suntasach a dhéanamh amachchan seo. Tuair sé deis go mhuintir na hórpa, tíocht ag imil na hórpa le go bheith siad cén brí agus beocht atá bant leis an áite. Is de sé ard an thuairt go Gaillimhe agus na healaíontóirí atá an seo agus tíad le chéile le ceilere agus le rud nua chrachu. Má súil go mór le Gaillimhe fiche sílim gur iontach an rud ag an chathair agus don chunda. Leadas na himachtaí baid siad sa gcathair agus leadas na himachtaí baid siad i mbuí ar na hránaí, ar na páirteach, ar na sléimhte, cho fada amach le hinna sír, cho fada sír le béalach na slua. Tá rud ann de chuileáine idir óg agus éasta. Sní